Tilly sedang menyeruput coklat panas ketika Sproing, Miko melompat ke atas ransel. Tombol pisang, cuit panda merah itu, menekannya dengan kedua cakar. Hush! Sayap terbentang lebar, pendorong roket menderu, dan percikan berkilauan melesat melewati mereka saat mereka meluncur ke langit malam. Waktu petualangan, Tilly tertawa. Mereka melayang melalui awan dan cahaya bintang, melewati komet yang berkelap-kelip hingga, gemuruh, mereka mendarat di gunung berapi yang tampak cegukan api dan asap. Oh, bisik Tilly. Gunung berapi itu terlihat tidak biasa. Tidak biasa, cuit Miko. Itu cegukan. Hik, boom, hik, boom. Gelembung api meletus dari kawah gunung berapi, memantul dan mendesis saat mereka memercik ke batu-batu di sekitarnya. Gunung berapi ini itu mengeluarkan gemuruh dalam. Maafkan saya, anak-anak kecil. Saya tidak bisa berhenti cegukan gelembung api. Miko tertawa kecil. Gunung berapi yang cegukan? Itu hal paling lucu, pikir Tilly. Ketika saya cegukan, saya minum air. Mungkin ia butuh sesuatu yang lembut untuk menghentikannya. Tapi saya tidak minum. Kata gunung berapi itu, cegukan lagi. Hik, boom. Miko punya ide. Marshmallow, cuitnya. Dia mengambil marshmallow raksasa dari lereng terdekat dan memasukkannya dengan lembut ke dalam kawah. Hik, MP, gunung berapi itu cegukan satu gelembung terakhir dan kemudian hening. Ia menghela nafas bahagia. Jauh lebih baik. Terima kasih teman-teman pemberani. Gunung berapi itu bergemuruh lembut dan asap mengepul keluar dari kawah. Poof. Di dalam asap, sehelai bulu emas berkilau, hangat dan bercahaya. Tilly mengambilnya, menyimpannya dengan aman di dalam sakunya. 8 bulu sekarang, misterinya semakin besar. Miko berguling-guling di lava yang lembut dan dingin yang berbau samar cokelat. Petualangan termanis, katanya, menjilat cakarnya. Dan tidak ada lagi cegukan untuk siapapun. Ransel itu berdengung, sayap bergetar, pendorong menyala. Wush! Mereka terangkat, melayang di atas bintang-bintang yang berkelap-kelip dan awan lembut. Tilly tersenyum pada bulu di sakunya. Setiap petualangan menambah bagian dari teka-teki. Aku penasaran kemana yang berikutnya akan membawa kita. Miko meringkuk di pangkuan Tilly, mendengkur lembut. Cegukan, marshmallow, zzz. Langit malam berkilauan, asap gunung berapi memudar menjadi cahaya bintang. Bulu emas berkilau lembut, petunjuk kecil yang membimbing mereka ke depan. Selamat malam, Tilly. Selamat malam, Miko. Selamat malam, para pemimpi kecil.